jamaah hadirin wal hadirat yang semoga selalu mendapatkan rahmat dari Allah Subhanahu wa taala, selalu dijaga dalam kesehatan, diselamatkan di dunia sampai nanti di akhirat. Amin amin ya rabbal alamin. Alhamdulillah, kita panjatkan syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala. Malam hari ini diberikan kesempatan untuk hadir di dalam majelis yang insyaallah penuh barokah, majelis yang membawa manfaat buat kita, keluarga kita, dan masyarakat kita. Mudah-mudahan selalu kita diizinkan oleh Allah Subhanahu wa taala hadir di tempat ini, di majelis ini sampai akhir umur kita nanti, dan diteruskan oleh keturunan kita, anak turunan kita. Amin amin ya rabbal alamin. Salawat serta salam kita haturkan untuk junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Semoga syafaat Kanjeng Nabi, syafaat dari baginda Nabi teruntuk kita dan keluarga sampai nanti di akhirat masuk ke dalam surga bersama Nabi. Amin amin ya rabbal alamin. Hadirin hadirat rahimakumullah, selapan sing wingi kula cerita tentang bab orang meninggal niki kok wingi ya ono meninggal meneh. Kayane ra entuk cerita liyane. Nggih, kita kehilangan besar ahlul Quran, ahli Quran, Ki Haji Muhammad Najib Abdul Qadir. Beliau sangat mendalami ilmu Al-Quran, guru besar Al-Quran di wilayah Jogja khususnya, dan mudah-mudahan penerusnya selalu ada. Amin. Kita khususkan untuk almarhum Kiai Haji Muhammad Najib dan juga kecintaan Abah yaitu Habib Ja'far bin Muhammad Al-Kaf Kudus, wa khususon guru kita Kiai Haji Abdullah Sa'ad wa Kiai Haji Muhammad Zahid dan sedaya ulama kita doakan mudah-mudahan beliau diberikan derajat yang tinggi di sisi Allah Subhanahu wa taala. Bismillahil Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Hadirin hadirat rahimakumullah, ulama yang telah mendahului kita ini banyak sekali hikmah yang kita ambil, pelajaran yang kita ambil dari guru kita Kiai Haji Abdullah Sa'ad, Kiai Muhammad Zahid, dan juga belum genap 1 hari ya, ketok ya. Oh kemarin sore ya meninggal. Kiai Haji Muhammad Najib Abdul Qadir. Lan nembe mawon hari ini ada juga yang menyusul nggih. Kiai Hasyim Hamidi Maron nggih kados Purworejo. Wau dalu kepanggih kula takziah teng Krapia. Kok malah nyusul. Niku sing teng Maron niku Purworejo. Pak Denipun Gus Mahfud, Ketua Rijalul Ansor Pusat. Dalu takziah teng Krapia nggih piyambake. Panggih kula kalih Gus Mahfud nggih rawuh takziah teng kene Ki Najib. Lah kok siang wau kapundhut. Nah niki pripun iki? Gilirane ae kapan? Kapan Pak? Kok manteng jenengan? Mergo peteng napa mergo napa niki? Hadirin hadirat rahimakumullah, banyak sekali hikmah atau pelajaran yang kita ambil dari para ulama, guru-guru kita, termasuk beliau Kiai Haji Abdullah Sa'ad yang saat umurnya masih muda sudah dipanggil Allah, tapi alhamdulillah umurnya barokah gitu. Umur yang masih sangat muda tapi karya jasanya maupun manfaat ilmunya
manfaat semuanya sangat besar dirasakan oleh jamaah, murid-muridnya dan masyarakat. Kiai Haji Najib juga sama, belum begitu tua, belum begitu, untuk ibaratnya umur kiai niku dereng sepuh sangat lah. Tesih napa tergolong muda, tergolong muda. Biasanya kiai niku kan di atas 70, mendekati 80 napa di atas 80. Kalau gadah guru niku teng Comal niku yusone kapundhut niku umure 325. Nggih, dereng nate mireng nggih. Dereng nate mireng 325 tahun. Nek niku pun mboten sepuh melih. Napa sepuh napa sepih. Niku asli. Termasuk beliau gurunipun Maulana Habib Lutfi. Mbah Hasyim Asy'ari nggih mriku. Tahun 320 apa Pangeran Diponegoro durung ngono. Dereng enten niku. Kiai Soleh daerahipun Kebagusan Comal. Jenengan padosi teng napa internet mawon. Kadose enten kadose. Kula derek nate mados. Kiai Soleh Mbah Soleh Kebagusan, daerah Kebagusan Comal Pekalongan, Comal Pemalang. Hadirin hadirat rahimakumullah, kita yang ditinggal niki sudah sewajarnya atau sudah seharusnya kita mengambil hikmah yang besar dari ulama-ulama yang kita ambil. Beliau selama hidupnya mencontohkan kita ini banyak sekali. Kalau ibadah, sekali lagi ibadah niku sami. Mriko piyambakipun para masyayikh niku salat fardu, dhewe nggih salat alhamdulillah. Mriko ngaji, ngaos Quran, maos Quran nggih dhewe sami lah. Tapi yang harus kita ambil adalah kesolehannya. Kita ambil pelajaran niku kesolehannya, kebiasaannya sewaktu hidup. Apa pelajaran yang bisa kita ambil, kita coba teruskan, kita coba lanjutkan suri tauladan beliau-beliau niki. Bagaimana Pak Ki Abdullah Sa'ad niki keseharianipun sama masyarakat pripun, sama murid pripun, sama jamaah pripun, niku harus kita ambil dan kita apa istilahnya kita langgengkan lagi. Jangan sampai suri tauladan niku putus. Niku terjadi mulai zaman sahabat, alhamdulillah. Ketok saniki kula nggih. Kula paling putih ya. Asline kula putih, Bu. Mung andeng-andenge rata. Alhamdulillah. Mulai dari zaman sahabat, para sahabat Mbak mengikuti apa yang jadi suri tauladan Kanjeng Nabi Muhammad SAW. Sampai sahabat yang paling terdekat, sahabat Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq, beliau sepeninggal Kanjeng Nabi mendatangi putrinya Sayyidatina Aisyah, bertanya, nopo sing dadi kebiasaane kekasihku Muhammad ini, apa yang belum saya tahu. Para sahabat niku sedaya mencari tahu. Mungkin ceritanya jenengan pun sami ngertos bahwa Kanjeng Nabi niku punya kebiasaan menyuapi pengemis ya di pinggir jalan dekat pasar itu, menyuapi dengan tangannya. Setiap hari datang pada orang itu mencaci maki Kanjeng Nabi ya Mbak. Dan Kanjeng Nabi tidak mengaku kalau sing dicaci maki ya beliau ini. Dia tetap halus, tetap nyuapi, dan sahabat Abu Bakar niru mboten saged. Mangkel sing di elek-eleki Kanjeng Nabi kan. Jadi intinya para sahabat niku mengikuti, mencoba mencari nopo sing dadi suri tauladan dari Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kalau masalah ibadah, urusan nafsi-nafsi dilinya sama Allah Subhanahu wa taala. Tapi Allah Subhanahu wa taala niku bukan selalu yang dilihat ibadahnya. Jadi di dalam agama Islam ini, khususipun orang Islam ini tidak selalu Allah melihat ibadah kita. Ya ibadah wajib, mboten dilakokno ya utang dosa.
Nek ora dibayar ya utang. Nate mboten salat seminggu misalnya. Kok ora salat seminggu ora mood, lagi ora mood. Salat kok nganggo ora mood barang niki lho. Yes, di mood boyo wae sik kan. Nggih. Mboten dibayar seminggu dia meninggalkan salat ya utang. Wajib soalnya. Kados jenengan gadah sepeda motor pajak tahunan, pajak napa STNK mboten dibayar ya utang. Kena operasi kena denda. Begitu juga ibadah-ibadah kita yang diwajibkan oleh Allah Subhanahu wa taala ngoten niku. Kalau kita tidak bayar, kalau kita tidak lakukan itu hutang wajib. Tapi bukan selalu itu yang dilihat oleh Allah Subhanahu wa taala. Dalam Islam itu semuanya keputusan ada di tangan Allah Subhanahu wa taala. Nasibnya kita ini ada di dalam keputusannya Allah Subhanahu wa taala. Islam ini didirikan oleh Allah, diturunkan, disyariatkan, diajarkan, ditularkan, disampaikan oleh Kanjeng Nabi Muhammad SAW ini dengan dilandasi kasih sayang, agama yang mengedepankan kasih sayang. Nah niki sing sudah mulai hilang jati dirinya Islam ini dari diri kita, dari setiap muslim sudah mulai hilang. Masih ada yang terlihat, masih ada, tapi sudah mulai banyak yang hilang. Jadi tidak selamanya orang yang ahli ibadah itu masuk surga, jaminan surga. Tapi tidak semuanya orang yang banyak melakukan dosa itu jatahin neraka. Nah, ini kan bingung, jenengan bingung sami kula bingung. Bingung delok wajah jenengan iki. Nah ngoten guyu ngoten. Ben agama iki mlebune ilmune penak, lunyu ngoten, mboten grek-grek nah seret nah. Jadi Islam itu dikedepankan sifat rahmahnya, sifat kasih sayangnya. Orang muslim itu harus menunjukkan sifat rahmat. Dalam Sahih Bukhari itu jenengan pun ngertos kisahnya seorang wanita yang ahli ibadah. Ya, ibadahnya sregep, sholat, puasa, ya, terus semua yang diwajibkan Allah disyariatkan Kanjeng Nabi dilakukan sama. Tapi dia punya kesalahan satu, ngurung kucing neng kandang orang dipakani. Kucing itu ngeang-ngeong ndak digubris. Karena ngurung seperti itu dia dikasih balasan sama Allah, dikasih siksa, dikasih azab sama Allah. Padahal sholatnya orang utangi, poso ya ora ono utangi, haji yo mangkat. Ya sedaya syariat dijalankan. Tapi dia punya kesalahan, dia tidak punya belas kasih kepada seekor kucing, dia dibalas sama Allah Subhanahu wa taala. Dalam hadis selanjutnya setelah hadis itu Sahih Bukhari niki, hadis kedua bab masalah ini, seorang pelacur, orang pezina, perempuan pezina, suatu saat lewat satu daerah wilayah, di situ ada sumur, ada anjing sedang menjulurkan lidahnya, kehausan minta minum, cari minum, dia melihatnya iba, ora tega, jupuke sepatune dicopot terus ditalini nganggo selendang, dijupuke banyu, dikasih minum ke anjing itu. Karena belas kasihnya dia kepada seekor anjing, dosanya diampuni. Zina niku dosane kurang nopo nggih. Pol-polane niku. Naudzubillah min dzalik. Tapi Allah melihat kebaikan yang seperti itu walaupun hanya ngangge sepatu, air yang diwadahi sepatu itu, Allah melihat sekecil itu dan dibalas sama Allah ampunan. Salatnya pripun ora ketok wong pezina. Nah, syariat tidak tahu. Ini menandakan apa?
Wah, menandakan berarti orang kudu salat beb salah ngoten niku. Penake wae niku. Ora iso ning ngono kuwi. Aja ngarang lho ya. Aja ngarang iki. Aja ngakali dhewe pokoke nggih, bangsa akal-akalan iki. Ini tandanya bahwa setiap nasibnya kita ini ada dalam keputusannya Allah Subhanahu wa taala. Bagaimana kita ini dengan perbuatan apapun kita selalu pingin dapat ridhonya Allah lewat sing pundi. Nyingkilke napa beling, napa nyelametke kewan sing kehausan apa sing kelaparan. Napa mawon wis gandeng wong tuwa nyebrang dalan nggih. Nulungi wong sing kebanan nggih. Kentekan bensin, goleke bensin, wis ning kene wae panas-panas, udan-udan misale. Mau malah klebes masuk angin wis tak goleke bensin. Misale niku. Jenengan memandang wah aja-aja iki sing gawe aku mlebu swarga. Batin mawon, aja ngomong-ngomong tapi. Ngomong-ngomong dadi umuk. Soale golek piye carane aku ki kudu duwe amal simpenan nah ngoten. Nek simpenan ya aja diceritake, simpenan diceritake konangan ngamuk ngake simpenane. Bojone sing ngamuk. Ngoten niku. Jadi bagaimana kita mencari ridhonya Allah dengan amal sekecil apapun. Ya. Mbah Maimun Zubair beliau nate paring nasihat, berbuat baiklah walaupun itu hanya menyelamatkan semut yang tercebur di lubang lubang WC. Jenengan ajeng teng wingking kok ana semute isih kroget-kroget urip ya slametke. Wah jijik bib, ya jijik nganggo apa nganggo. Pokoke piye carane dislametke, aja malah disiram. Wah iki mesake iki arep nyilem ora iso tak siram sisan. Sing ngomong arep nyilem iki sapa kan ngoten. Niki golek gampang tok. Dislametke. Napa kemawon pokoknya apa saja yang bentuknya ringan, perbuatan yang ringan itu belum tentu ringan juga timbangannya menurut kita. Tapi menurut Allah Subhanahu wa taala bisa jadi timbangannya berat di sisi Allah. Wah niki dilihat Allah besar, ganjarannya besar, ridhonya Allah turun, sus ayem. Tapi kalau kita tidak punya amal-amal yang seperti itu, ini yang kita khawatirkan. Dan sekarang ini umat muslim ini sudah hampir hilang jati dirinya dari sifat kasih sayang. Nggih. Dengan nek ahli sahibul makom medsos nggih. Nggih, juru kuncine Facebook. Nah, terus pokoknya buka Facebook mesti aktif. Nah, iki juru kunci. Jaga terus ning Facebook. Nggih. Pokoknya HP on terus, Facebook, Instagram on terus. Wah ini juru kunci ini gitu. Jogo terus neng lawang gitu. Iki dengan lihat komen-komennya, uploadannya, ya berita yang belum tentu benar saja dipoles, diputar balikkan kalimatnya sampai akhirnya jadi fitnah. Gitu. Komen-komennya, wah aku ndelok komen-komennya wong ki pingine tak kumpulke dadeke siji ning jero ruangan ning jero omah tak bom. Ya, wong koyo ngene sini wong Islam. Tapi mboten ngertos niki wong Islam asli napa mboten ngertos. Bisa jadi saya bisa bikin Facebook akun namanya Franciscus. Bisa. Ya fotonya sapa wis. Tak pasang. Terus ngelek-ngeleki agama Islam. Wis rampung, Pak. Akhirnya wong Islamnya benci sama orang Nasrani. Bisa jadi ini zaman fitnah seperti itu. Dan dari komen-komennya saja sudah memperlihatkan hatinya. Gitu. Orang ucapannya kan bisa dilihat. Nek ucapan elek ya sumber elek. Sing metu napa elek jenengan buka keran banyune coklat, ya berarti sumbernya coklat. Nggih. Buka keran kok isine kopi, berarti tandone kopi isine. Teh mriki ngoten kopi. Teh kopine mangke teng mriku ngoten. Nggih. Terus ngoten.
Jadi apa yang keluar dari lisan kita yaitu menandakan apa yang ada dalam isi hati kita. Dalam hati kita ini bagaimana. Kalau baik keluarnya mesti baik. Kalau manis ya mesti keluarnya manis. Sifat rahmat ini dalam muslim ini sudah hampir hilang. Ya, nuwun sewu. Beberapa ormas sudah memperlihatkan sikap seperti itu dan mengaku agamanya Islam. Ini kan ngelus dodo. Bagaimana ceritanya kok orang Islam kok sampai seperti itu sikapnya? Omongannya bagaimana? Lan delok para kiai ya, guru-guru kita Maulana Habib Lutfi bagaimana? Omongannya bagaimana? Dalam hal ketegasan, dalam hal mengambil prinsip tegas, tapi tidak pernah menyinggung orang lain. Selalu memperbaiki ke dalam, ke dirinya dan ke jamaahnya masing-masing. Bukan ngomongin orang yang di luar majelisnya. Beliau mencontohkan seperti itu. Para masyayikh, Mbah Maimun Zubair dari zamannya Mbah Abdul Hamid Pasuruan, Mbah Bisri Mustafa, semuanya itu contoh yang paling bagus, contoh yang bagus. Dan itu dakwahnya diterima bahkan sampai orang paling kasar di istilahnya orang preman sekalipun takluk sama ucapannya para masyayikh kita. Nah ini sudah hampir hilang. Masih ada, alhamdulillah masih ada. Tapi kalau tidak kita lestarikan, kalau tidak kita jaga bersama-sama, kalau tidak kita pingin nopo istilahnya gowo warisane para masyayikh, nah terus yang neruski sinten? Kalau bukan kita yang sekarang ini sadar diri, ya kita sekarang alhamdulillah kita masih dikasih hidayah. Kalau bukan kita terus sopo sing arep nggowo gitu. Padahal ini murni warisan saking Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Niki. Dan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ini perhatian kepada umatnya ini melebihi kepada keluarganya. Kula kebetulan duriah nggih. Kebetulan wong kula mboten nate pesen kan ngoten. Kebetulan duriah ngoten. Nggih kula nek ngaku kebetulan Habib kebetulan. Wong mboten pesen, kula mboten ngerti pesene kapan mboten ngertos nggih. Kisah-kisah di dalam keluarga saya sendiri menceritakan Kanjeng Nabi niku, Kanjeng Nabi itu lebih mengedepankan urusan umatnya daripada urusan keluarganya. Bahkan menyuruh keluarganya lapar, sing penting umatnya kenyang. Dalam urusan seperti itu. Urusan yang lainnya pun seperti itu. Kebutuhan umatnya apa, perhatiannya Kanjeng Nabi, pertolongan apa sing bisa dilakukan oleh Kanjeng Nabi, dilakukan, didahulukan kepada umatnya, kepada orang lain di luar keluarga maksudnya. Di luar keluarga kandung, di luar dalam satu sanak famili itu di nomor duakan. Dan itu ajarannya Kanjeng Nabi Muhammad SAW seperti itu. Nah ini Kanjeng Nabi itu perhatiannya sama kita, sama umat ini sudah sangat luar biasa. Sahabat semuanya, bahkan sahabat itu kalau sowan Kanjeng Nabi rame-rame, orang 4, orang 5 ketemu Kanjeng Nabi duduk bareng di lalah. Niku pas balik selesai pertemuan sama Kanjeng Nabi, selesai sowan niku bangga-bangganan. Koyone Kanjeng Nabi ki paling seneng karo aku. Ora, aku paling seneng aku ditakoni iki, ditakoni mboten sing didelokke terus karo Kanjeng Nabi ki aku. Aku yo iya kok. Kabeh konten niku sahabate. Padu masalahe namung ngerasa bangga-bangganan paling cedhak karo Kanjeng Nabi. Rasulullah itu seperti itu sifatnya. Sifatnya seperti itu. Jadi semuanya dapat perhatiannya Kanjeng Nabi luar biasa. Dan itu suri tauladan yang harus kita lestarikan. Dan Islam, dalam agama Islam ini sifat rahmat itu dikedepankan, diutamakan. Banyak sekali kisah-kisah yang tadi saya ceritakan tadi, salah satunya kisah-kisah sing nopo istilahnya kita ambil bahwa sifat atau perbuatan yang kelihatannya ringan tapi dampaknya besar di sisi Allah Subhanahu wa taala. Kiai Najib bagaimana perhatiannya beliau sama anak-anak kecil.
Wah, video ini kan pun nyebar loh. Ini juru kunci Facebook ngertos doya toh. Nggih mboten sakula dudui pun download kabeh pun ngertos kabeh. Nah, bagaimana sifat tawaduknya Pak Kiai Muhammad Najib? Nggih, Mbah Najib niku tawaduke pripun? Luar biasa. Dan itu memang ahli warisnya Kanjeng Nabi Muhammad SAW. Yang dinamakan ulama warasatul anbiya ya Mbah Najib itu salah satunya. Pak Abdullah Sa'ad jenengan nek kula cerita Pak Abdullah Sa'ad jenengan pun ngertos wong sering mriki. Nggih mboten sak kula critaken jenengan pun ngrasake langsung. Melihat langsung pada sosok beliau Pak Kiai Abdullah Sa'ad. Nggih. Intinya bagaimana kita melestarikan warisan-warisan beliau. Mbah Najib punya kebiasaan sama anak kecil begitu, sono sing neruske. Walaupun kita bukan murid langsung, kita tidak pernah mondok di sana, tidak pernah ngaji di sana, tidak pernah sorogan Quran huruf pun, tapi ngerti ceritanya, ya diteruske. Sapa ngerti kok dadi kebiasaan yang keluarga, kan ngoten. Kita melihat Pak Kiai Abdullah Sa'ad kebiasaannya begini, tahu semuanya, ya kita laksanakan, kita coba lakukan, kita tularkan sebisanya, sekuatnya kita. Dan itu termasuk melanggengkan melestarikan apa yang menjadi warisan Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Rasulullah sama anak kecil bagaimana, sama remaja bagaimana, sama orang tua bagaimana, bahkan sama musuhnya pun. Jenengan nek delok teng napa uploadan teng Facebook ana sing ngomongi kasar, komene luwih kasar mulih. Nggih to. Ada orang kok ngomongane kasar ngolek-ngeleki wong gitu. Satu orang atau satu pejabat niku komene luwih kasar mulih. Ya. Atau dibalik, ada pejabat yang tidak suka sama satu orang oknum, terus satu oknum komennya balesnya niku luwih kasar mulih. Omongannya luwih kasar mulih. Itu sudah tidak pas sama contohnya Kanjeng Nabi sing nyuapi orang Yahudi, orang kafir itu. Jadi Kanjeng Nabi niku diceritake sama Sayyidatina Aisyah, sahabat Abu Bakar niku nyuapi orang Yahudi ini ngelek-ngeleki Kanjeng Nabi. Disuapke itu istilahnya makanan yang keras itu sampai digawe lembut ben enak ngunyah wong wis tuwa. Tapi kalau disuapi karo ngunyah niku ngelek-ngeleki sing ngunyah, sing nyuapi niku. Wis ora pas ta niku. Kok ngakune ulama, kok ngakune pewaris Kanjeng Nabi niku warisan saka ngendi? Nggih, saged dipahami nggih, saged jenengan bayang mboten sakula ngomong jenenge to. Mbon paham sedaya nggih. Sing penting sanes tiyang mriki. Tiyang mriki sae sedaya. Amin. Nggih saya asli kula tungake tiyang sae sedaya mriki. Nggih. Jadi banyak sekali sikapnya orang Islam ini, sikapnya kita sebagai muslim ini sekarang ini sudah hampir kehilangan figur. Dan sikap-sikapnya para sing muncul neng TV, neng medsos, neng HP, neng diwis sing dadi viral niku sing malah sing ora iso dicontoh. Nek sing omongane halus wis viewer saya sedikit, penontonnya sedikit, yang melihat uploadannya sedikit, kalah karo sing omongane kasar, kalah karo sing omongane ngamuk-ngamukan ngoten niku. Ini bagaimana kita mau cari suri tauladan bagaimana? Ya alhamdulillah di sini masih diterapkan, masih majelis zikir, majelis taklim, ono sholawatnya, ada maulidnya, alhamdulillah. Wau tawajuan nggih. Zikiran wau. Terus maulid. Alhamdulillah. Berarti ati Allah wa atiur Rasul. Zikirnya kepada Allah, maulidnya kepada Kanjeng Nabi. Ati Allah wa atiur Rasul satu ayat, gak bisa dipisah nih. Wah aku arep manut karo Gusti Allah tok, karo Kanjeng Nabi ora, ya ora iso.
Kok enak men. Gawe surga dhewe kono. Ngono nglepong-lepo dhewe ora ono sing arep ngewangi. Aku arep nderek Kanjeng Nabi ora nderek Gusti Allah ya ora iso. Kanjeng Nabi nderek Gusti Allah. Kok enak men. Kan ora bisa, enggak bisa. Itu harus satu paket. Dan alhamdulillah sini sudah dapat zikirnya, sudah dapat sholawatnya, sudah dapat ilmunya. Nggih. Alhamdulillah. Komplit. Paket sempurna. Paket hemat sempurna. Dan dalam hal kita zikir kepada Allah sudah diajarkan sama guru kita, mursyid kita. Beliau mencontohkan, mengajarkan nek zikir ngeten iki lewat para muridnya, salah setunggalnya Pak Ki Abdullah Sa'ad dengan nderek kliwonan teng Pekalongan. Beliau bolak-balik bagaimana mengolah hati supaya tidak ta'aluk kepada hal selain Allah Subhanahu wa taala. Bola-bali nek kliwonan niku abah niku napa istilahnya menekankan bab masalah itu. Ati niku sing ta'aluke sama Allah kudu kuat. Terikatnya sama Allah itu lebih kuat daripada kepada yang lainnya. Kalau perlu yang lainnya dianggap tidak penting. Yang penting hanya Allah dan Rasulnya. Kuat di dalam itu sudah. Boten istilahnya tidak ngefek sama keadaan, ngefek sama hal-hal yang selain Allah Subhanahu wa taala. Zikir sudah kita diajarkan. Lafadznya sudah diajarkan. Corone maca diajarkan oleh Allah oleh mursyid kita, oleh Maulana Habib Lutfi. Sudah diajarkan caranya membaca zikir. Dan juga bersolawat maulid kita sudah diajarkan. Maulid apa saja, monggo berjanji tiba niki syarabut tahur. Syarabut tahur sudah ada pun ngijazah. Ya alhamdulillah sudah ada yang mengijazahkan, mengizinkan niki alhamdulillah. Ini berarti kita ini sebetulnya dikehendaki oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi tidak bisa kita ini melaksanakan ketaatan kalau Allah tidak mau menerima, tidak mau mengizinkan. Keinginan hati kita ini untuk taat belum cukup dan tidak akan bisa ketaatan itu terlaksana, ibadah kita terjadi, kita amalkan, kita tegakkan ibadah kita kalau izin itu belum turun. Nek Allah arep orang nerima, pengen aku mau karo ora bakalan dadi. Mbok ngadeg kok, mbok sujud ora bakalan dadi. Salate mesti ambyar. Zikirnya mesti ambyar. Niki zikir la ilaha illallah kelingane napa? Ayo, kelingane napa la ilaha illallah? Napa? Napa saya? Kelingan bekam. Ya. Jadi kita zikir ini, kita bersolawat, termasuk bersolawat. Kita ini termasuk yang dikehendaki oleh Kanjeng Nabi Muhammad SAW. Syekh Yusuf An-Nabhani mengatakan bahwa dalam kitabnya niku orang yang bersolawat kepada Rasulullah memang dikehendaki oleh Nabi. Jadi ini ono wong ora gelem solawat, ora gelem mau solawat, ora gelem solawatan, niku memang Kanjeng Nabi sing mboten purun. Ndak mau menerima solawat dari orang itu. Kalau ndak mau menerima solawat, karo wonge ora gelem. Padahal muslim mau ngakune Islam nggih. Salate yo ning masjid madhep kiblat. Nggih, mung kadang katoke kurang dawa. Cili-ciline kan ngoten niku kan biasane. Katoke ngomong, kok katoke salah kok. Nggih arep ngimami. Nggih. Terus biasanya teng mriki enten stikere. Stiker mawon mboten asarus sujud. Nek asarus sujud niku kinclong bersih, didelok wajahe niku nyenengke, adem ayem sejuk lah. Kados ningali wajahe para ulama niku min asari sujud, ahli sujud. Nek sing ireng-ireng niku stiker min asari karpet. Sanjange apa niku wis ora mung sujud diusek-usek ya. Bila perlu nek jenengan sebelah diunyek-unyek ya sisan ya. Ben tambah ngapal Kang wis ngono ya. Nek perlu aja kapal to pesawat perahu kabeh mobil dadi siji ning bathukmu ngono. Kurang nek mung kapal. Yang penting orang nesu kan mboten niku.
ngomong metu saka masjid padu. Nggih. Mereka yang tidak mau sholawat, Kanjeng Nabi memang tidak mau. Kanjeng Nabi ini ora gelem lah wis nek ngoten niku terus pripun. Ibaratnya wong kepengin ketemu Kanjeng Nabi kok Kanjeng Nabi ora gelem nemoni. Naudzubillah. Ya wis piye lah terus arep entuk syafaate piye wong Kanjeng Nabi arep nemoni wegah kok. Delok wonge emoh. Terus mau bagi syafaate piye? Nek pas ngumpul-ngumpul kayak sing bathuke ireng ora usah mundur. Misah-misah aja ning kene iki grup iki grupku iki. Iki wong sepoko jajar iki wis umatku kabeh sing tak senengi misalnya. Nah, syafaate nggo iki tok kowe dudu wong kene. Dudu umatku. Lah Kanjeng Nabi ning ngoten niku pripun? Nah, itu memang haknya Kanjeng Nabi dan itu memang diberikan oleh Allah. Kanjeng Nabi sing milih. Kalau Kanjeng Nabi tidak menghendaki, Allah pun tidak mau menghendaki. Wong sepaket. Ora iso. Yang membangun surga, yang menciptakan surga, Allah. Kunci ini Kanjeng Nabi sing nyekel kunci. Nah, terus arep ning ndi? Arep ning Gusti Allah, ya Allah aku njaluk surga. Sing nggawa kunci oke. Wis cedak ora, kenal ora. Kula mboten diparengke ketemu lah ya wis salahmu dhewe. Naudzubillah min dzalik. Nah niku. Jadi memang tidak bisa dipisah. Rasulullah sendiri yang memang menghendaki bahwa kita ini malam hari ini bersolawat membaca maulid untuk beliau. Asraqal mahalul qiyam ya Nabi salam alaikum niku memang Kanjeng Nabi sing menginginkan dan diterima dan dijawab salamnya. Kanjeng Nabi janji setiap orang mengucapkan salam kepadaku Allah akan mengembalikan ruhku untuk menjawab salamnya orang tersebut. Nek saben detik, saben menit ki ana wong ngucapke salam, sholawat gitu dengan waktu yang berbeda. Satu dunia ini kan berbeda. Nek niki sakniki teng mriki jam 10:30. Teng pundi? Waktu Indonesia, waktu daerah mriko terus benten kacek 5 menit, kacek benten. Waktu Indonesia Tengah beda meneh. Dan setiap kene adane subuh terus bar niku 5 menit nembe Purworejo misalnya apa Kebumen Purwokerto mriko saya ngulon gitu. Lah itu berarti kalau setiap tempat ada orang ngucapke salam datang Kanjeng Nabi berarti ruhe Kanjeng Nabi yang tentang jasate. Wong dikembalikan oleh Allah Subhanahu wa taala untuk jawab salam niku. Ora tau mendek. Lah mendeke napa nek wis ora ana sing maca selawat, ora ana maca napa wong ngucapke salam Kanjeng Nabi, wis berarti arep tutup dunyane. Kanjeng Nabi wis sudah kembali sama Allah, ruhnya sudah bersandingan dengan Allah Subhanahu wa taala, wis dunyane ditutup, wis ora ana sing tak senengi ya Allah, wis ora ana sing cerak mbek aku iki sak donya. Kiamat. Jadi Kanjeng Nabi selain juga mengkehendaki seperti itu, memang Kanjeng Nabi yang mengizinkan. Kepingin iki wong iki, aku gelem sholawat seko iki. Napa dipilih sama Kanjeng Nabi Muhammad SAW. Termasuk kita alhamdulillah. Jadi nikmat sing paling besar pada kita ini, untuk kita ini adalah kita ini diizinkan untuk duduk seperti ini. Rezeki itu ada 4 menurut ulama ini dikategorikan rezeki itu ada 4. Yang paling remeh itu urusan rezeki harta benda. Fasilitas hidup itu rezeki yang paling remeh, nomor 4. Nomor 3 itu kesehatan. Nomor 3 itu kesehatan. Jadi awake sehat niku rezeki di atas harta. Dan memang itu memang bisa dibuktikan bahwa sak sugih-sugih wong ora iso tuku sehat. Nggih. Nek wis kena kono ora ya ora kabeh kan ngono.
Wong kono ora kok kon iya malah. Corona nggih, ora ana corona niku insyaallah pokok jajar ora ana corona niku. Nomor 2 terbawah itu kesehatan. Nomor 3 itu anak soleh soleha. Nah, jenengan sehat, bondone cukup turah, nggih. Omahe mewah, mepet sawah, mepet kabeh wis, pokoke mepet. Tapi sing apik-apik, awake sehat, sak omah kon duwe anak, ya Allah, wis jan. Nggih, kathok nggo kelamben nggo kathok. Serang genah. Nggih. Sing tak sebut celonone kurang dawa iki malah cingkrang banget. Nah, misale naudzubillah min dzalik, anak wedok ngoten niku. Anak lanange ora karuan, basa karo wong tuwa ora iso, ora tau salat, ora tau ketok. Wis ngaji apa meneh. Jak pengajian wah wis ndugal-ndugal. Urung wayahe jam wis ilang neng ndi wis peksa ora iso. Apa enake? Ning omah ning jero omah niku apa enake? Sehat, bondo akeh, tapi ning omah ana sing nggodho. Anake dhewe. Nek anake wong liya, kowe ngopo ning kene? Lunga. Anake wong liya. Anake dhewe kok arep diusir terus pipo? Ya mesti bali entek duite mesti mulih lho. Bu, njaluk duite. Kok apa bali meneh? Kok anake sapa? Anak ibu. Balik malah iso dibales sih ngono. Ha terus ngopo terus? Tidak ada nikmatnya. Jadi rezeki yang nomor 2 dari atas ini itu anak soleh dan soleha. Nah rezeki yang nomor 1 ini kita diberikan oleh Allah Subhanahu Wa Taala kesempatan untuk beribadah sama Allah Subhanahu Wa Taala, untuk mencari ridhonya Allah Subhanahu Wa Taala. Niki nikmat. Jadi seperti ini adalah rezeki yang paling utama. Nomor 1 ini. Bondo nomor terakhir. Jadi dilingil bondo terakhir, terus kesehatan nomor 2 dari terakhir, nomor 2 dari atas anak soleh soleha, nomor 1-nya kesempatan untuk zikir, taat, ibadah sama Allah Subhanahu Wa Taala. Ini rezeki yang tidak ada duanya, paling utama. Rezeki sing bisa menyelamatkan dia, keluarganya, semuanya sampai di akhirat nanti. Nah, bondo iso diloko. Nek bondone ora iso dikelola dengan baik, dikeluarkan tidak pada tempatnya, cetil, ora tahu sedekah, zakat ora ditokno, wis diloko. Niku nikmat rezeki, kadang niku kan nikmat. Sehat, awake apik, sehat bagus, sing wedok ayu tapi maksiat. Sehate niku dienggo maksiat nyelakake. Anak ku yo nek sing apik. Ya toh? Anak niku kan sing apik, nek sing ora apik yo malah nyeret ning neraka. Naudzubillah. Tapi nek taat sama Allah, dikasih izin untuk taat seperti ini, niki iso nyelametke kabeh. Nggih. Mungkin saat ini ada orang tua yang punya anak belum bisa diajak seperti ini. Tapi nek diniati dzikir terus, diniatke nggih napa istilah hidayah anake, suatu saat bakal dikabulkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Nate teng kula pun nate cerita dereng mriki. Suatu saat maulid, ada maulid di Medina. Anake ulama nih, ulama besar niki duwe anak, naudzubillah min dzalik, remaja tapi senengane narkoba. Guru ngaji, ulama besar, muridé sing nom-nom akeh. Nek bar maghrib, bar asar, bar subuh sorogan ngaji kitab, ngaji Quran kali ulama niki. Tapi duwe anak siji, remaja satu anaknya ini narkoba, wis budal ora tau sapa masjid. Uripe yo ning Madinah sisan. Uripe ning Madinah. Terus akhirnya suatu saat saking judeke, saking sumpeke, bleneke wong tuwa duwe anak ngene ya kecilik apa ora tau ketok apik wis nakal tenan.
sampai remaja sampai dewasa ngoten niku. Akhirnya sampai suatu saat saking belneke pas saat enten undangan maulid akik mriku istilah undangan tetanggane ulama niki diundang tapi kebayangnya niku anake terus ndelok soalnya ndelok ning kono cah nom-nom do maca maulid do napa nabuh rebana nyenengke sing kelingane anake coba anakku koyo ngene coba anakku nurut coba anakku gelem tak ajari kan wis bayangane ngoten wong tuwa wis dipikirke biyen saking bleneke itu pas ndonga pas asraqal niku ndonga ya Allah nek memang bocah iki anakku iki ora iso ana ora bakal ana tanda-tanda hidayah ora bakalan entuk hidayah engko lah jenengan pendet mawon nek wong tua ngoten niku blenek tenan nggih to nek wong tua anake nun sewu penjara isih ditiliki berarti saya ono sayangi ditiliki piye le kowe kok dadak koyo ngene mbok nurut to isih gelem ngomong ngono sik ono sayang niki wis saking bleneke nek memang ora ono hidayah wis pendeten mawon tapi nek memang enten hidayah aja disuwe-suweke cepetke wae cepetke hidayah ben anak ben aku menangi istilah ngoten niku aku ki wis tuwa pengen delok anak apik wis pas mahalul qiyam niku pas asraqal niku pas ngadeg wis rampung mulih didelok ning tekan omah buka kamar anake ra ono ya memang ora tau ono memang ning ndi ngumpul ngombe mabuk ngoten wis ora genah malah biasa kok dadak tak tiliki wis sebelum subuh saderenge subuh wong jenenge ulama mangkate kan saderenge subuh nek awake dhewe kan mboten mboten subuhan malah. Wong bangsa ulama tekone awal saderenge subuh wis mangkat ka salat sunah terus Quran, zikir, wirid, iktikaf teng Masjid Madinah. Begitu salat Allah Akbar salatnya buyar, soalnya ndelok ning ngarep sof ini berapa sof di depannya ini ku kaya kelambi anakku. Kaya ana wong nganggo apal klambine anakku. Sak potong-potongane saka mburi iki kaya anakku. Dadi salate buyar begitu salam didelok persis plek anakku tapi kan madhep rono, madhep membelakangi bapak ini ki. Akhirnya didelok begitu anak ini ku pas mengo sithik bener anakku kaget ini nangis. Iki ana apa salah to dikucek-kucek sampai pokoknya ora percaya. Akhirnya sampai subuh niku ora husuk wis pikirane wis atine berkecamuk yo arep nangis arep iki muga-muga tenanan ora bayangan bukan ilusi. Akhirnya begitu sholat subuh rampung ditenteni begitu parane wis rampung. Loh carane mriki le nek mriku mboten le nggih Madinah kok le iki mriku napa wis pokoke le nak kowe kok ning kene iya bah langsung dicekel tangan diampungi sikile dirangkul njaluk ngapura piye ceritane kok kaya ngene iki kowe dadi ngene iki piye ceritane nggih bah ayo metu wae aja ning kene ngomongnya wis metu ning cerita dadi ket dalu niku pas dilalah sing dirasa niku bergejolak teng kene anak ini ku atine anak ini pas saat-saat jam mahalul qiyam niku dungane pas barengan bapake pas mahalul qiyam niku ngrentes pun sumpek tenan pun blenek pun pasrah dhateng Allah Subhanahu wa taala monggo terserah Allah niki memang apik ya disegerake apik ya monggo jenengan pendet mawon niku pas donga niku artine anak niku mulak-malik akhirnya napa insaf tobat hidayah terus dugi masjid salat padahal sak umur-umur urung tahu weruh bapake urung weruh anake nang masjid niku berkah menghadiri majelis dengan hati yang pasrah total sama Allah Subhanahu wa taala mengharapkan untuk hidayah anaknya keluarga siapapun. Jadi kenikmatan yang tadi yang saya sampaikan yang pertama niku nek memang apa istilahnya muga-muga duwe anak, wong tua kon duwe anak, anake angel diatur. Pas teng mriki niku jenengan ndonga.
Kita doakan anak kita supaya dapat hidayah dari Allah Subhanahu, dapat bimbingan, dapat perhatian dari Allah Subhanahu wa taala. Mesti suatu saat bakal terkabul. Ya memang dongane niku nggih pun pasrah total, memblenek kok. Pun pol-polan atine wis. Ya wis pokoke terserah lah, pendet yo jupuk yo kena. Tapi nek tok balike yo sing apik. Ngoten niku. Wis pasrah to ngoten. Kaya jenengan ziarah teng ngene makam wali jenengan mumet. Awani tekan omah dinteni wong nagih utang gitu. Bojone ngamuk-ngamuk wis aku kudu ziarah ki. Memang mantepe ziarah. Ziarah ora maca yasin, ora maca tahlil, Mbah Yai, aku ki diutang sakmene. Kudu jenengan tulungi. Nek ora jenengan aku ora mulih. Priye? Ya wis mulih nyoh sakmene mulih. Malah nek metu tangane saka makam malah jenengan mlayu. Gayane kaya sok wali-wali yo jadab-jadab. Tapi nggih ngoten niku sing ngoten niku kathah. Salah setunggale bapak kula, abah kula nggih ngoten niku. Ziarah teng Mojokerto, Mojo Agung, duwe kios teng Tanah Abang kebakar, batike rusak kebakar kabeh. Padahal batik niku titipan utang kabeh. Mulih ning Pekalongan mesti ditagih, bablas ning Mojo Agung. Ziarah ditemoni saben dina wis mulya. Ora aku duwe utang kok, ora rampung, ora mulih aku. Pertama malam kedua ditemoni, iya utangmu piro? Tak engko lunas. Ora nek ora tok sangune ora mulih aku. Abah kula cerita asli niku ngeten niku. Cerita kali kula ngoten. Sampai malam ketiga seminggu lah. Seminggu akhirnya ya wis engko enteni ana sing ngetelke duit. Mulya mulih. Anak bojomu ngenteni. Saya cerita teng teng makam niku istilah teng impene ngoten niku. Nggih impen mboten ketemu niku mboten ngimpi ngoten niku. Nggih pas bar niku tangi dilalah nggih cerak masjid teng masjid Jami niku enten sing maringi anu. Ki aku dipeseni mbahku kon duit Ahmad Jilani to ngono wis kon mulih. Kok ngerti impenku padahal ora cerita. Berarti saking coba jenengan tiru. Setahun mboten ketemu. Utangnya saya ketambah wong. Utangnya jenengan ngangge bunga. Jadi inti rezeki ya tadi saya sampaikan bahwa sholawat kita diizinkan hadir ini rezeki sing paling ageng. Ya selain kita dipertemukan guru, mursyid, bimbingan, ketemu para masyayikh, para ulama, niki rezeki yang luar biasa. Itu bimbingan apa istilahnya wasilah kita untuk sampai kepada Kanjeng Nabi. Sampai kepada Kanjeng Nabi berarti kita sampai kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan rezeki kita hadir di sini ini rezeki yang paling utama. Kita punya keluhan apa, di sinilah kita untuk berkeluh kesah kepada Allah Subhanahu wa taala. Di sini tempatnya. Nek omah mesti kepikiran macam-macam, nangis geus-geus. Tit kompore muni. Oh iya aku nggodhog banyu. Wes malah kan. Nembe arep nglentes lagi enak-enak mah dok apa WA mlebu. Apa ana tamu semacam teng mriki niki. Pokoke jenengan batin merem mawon, bila perlu tutupi nganggo masker mboten teng mriki. Dadi nek nangis ora keconangan. Bila perlu pokoknya disinilah tempat untuk berkeluh kesah. Disinilah perhatiannya Allah turun kepada kita. Allah melihat melihat kita di sini itu dengan ridhonya, disayangnya dengan perhatiannya. Karena ini rezeki yang tidak semua orang dapat. Tidak semua orang. Bahkan sesama muslim pun tidak bisa dapat yang seperti ini. Sesama muslim. Gelem dikiran, gelem thariqahan, gelem maulidan, tidak semuanya muslim bisa. Ya contohnya apa katoke congklang. Koyone ra ono sing katoke congklang, iki sarungan kabeh kok. Nang mboten enten sing congklang. Napa sarunge congklang? Mboten sarung kok congklang, sarunge anake ini. Jadi disinilah untuk kita untuk berkeluh kesah sama Allah Subhanahu wa taala. Selain kita syukur kepada Allah, kita dipertemukan dengan pemasayih, dengan mursyid, pembimbing, syekh murabi ya. Kalau pun jelaskan tentang syekh murabi, kita hadir di sini bersolawat untuk Nabi, dikehendaki dan dikepingini oleh Kanjeng Nabi Muhammad SAW. Dikersake Kanjeng Nabi Muhammad SAW. Ini hidayah. Nah,
Kalau ada misalnya dari anggota keluarga kita yang belum bisa diajak, hadirkan. Nyuwun, minta sama Allah, ngrentes wis pokoke aja napa istilahnya, jangan ragu-ragu lagi. Dalam nasihatnya halus saya itu, di dalam satu majlis maulid itu banyak sekali fadilah, tobat diterima, rezeki sempit dilancarkan, dilonggarkan, masalah diselesaikan, dosa diampuni, umur diberkahi, keluarga yang belum bisa hadir dihadirkan barokahnya orang yang hadir di sini. Majlis jadi majlis seperti ini, barokahnya majlis maulid. Lagi mboten namung maulid, zikir thariqah ada, tawajuan ada, majlis taklimnya ada, komplit. Jadi semua ini paket hemat, paket sempurna, bukan paket hemat ya. Paket sempurna kok. Mantep bahwa Allah itu sanjangi Gus Bahak, Allah niku luwih cerak. Paling cerak gini Gusti Allah. Bahkan di dalam satu riwayat lebih dekat dari nadi leher kita. Urat nadi yang di leher kita berarti tempuh di Gusti Allah. Lebih dekat dari urat nadi leher kita terus tempuh di. Mboten teng pundi-pundi pokoke ae niku ketok kabeh gamblang dekat dengan Allah Subhanahu wa taala. Saking dekatnya itu kita semua itu ketok gamblang, ketok jelas kabeh. Allah tahu semuanya. Ora sah ndonga misik-misik nang jero ati selintas wae. Ati niku namung selintas wae. Allah ngerti. Apa meneh nek ngrentes di bulan baleni ning jero ati. Gusti Allah apal. Wong sak ngrentes wae wis Allah wis paham, wis ngerti. Urung donga wis paham. Urung jaluk, ayo aku ngerti karepmu. Ayo Gusti Allah kok dengan betul tak diragukan lagi. Jadi kita harus tahu, kita harus sadar bahwa Allah itu dekat sama kita. Allah itu memperhatikan kita. Dan sekarang ini kita dalam naungan rahmatnya, dalam naungan berkahnya Allah Subhanahu wa taala. Mumpung teng mriki ya kita minta sama Allah. Mumpung sedang ya kita minta. Jadi mumpung delok WA kok online ya tak telepon. Kan ngoten. Oh, terakhir aktif seminggu entekan kuota niki. Nggih to. Panjenengan kok perlu niki. Perlu kali tiyang. Karo kanca tapi iki arep tengah wengi. Begitu buka, lho online, telepon langsung. Nggih to. Nah, online berarti sik melek. Padahal HP ini mau dibuka atau ditinggal turu. Di telepon diangkat, saya melek Kang, yo melek wong aku ngangkat kok. Nah iya. Saat online seperti ini kita tadi yang minta, dungo njaluk apa? Insyaallah terkabul. Amin Allahumma amin. Jadi hadirin hadirat rahimakumullah, sekali lagi nikmat yang kita rasakan ini nikmat yang paling besar. Ditambah lagi kita masih mempunyai mursyid, punya masyayikh, punya kenal para ulama. Ya, sekali lagi warisan-warisan beliau, marilah untuk berusaha untuk melestarikan. Kita usahakan untuk melanjutkan perjuangan-perjuangan beliau. Sekecil apapun, orang iso ade tiru Maulana Habib Lutfi tidak bisa. Saya tidak bisa. Niru Mbah Najib ora hafal Quran keluar. Tidak bisa. Seperti beliau tidak bisa. Tapi apa yang bisa kita ambil dari pelajaran supaya Islam itu tidak hilang identitasnya. Dan sekali lagi nikmat yang sekarang ini kita syukuri, insya Allah mudah-mudahan berkah untuk kita semua, keluarga kita dan anak turun kita nanti. Mudah-mudahan majlis ini dijadikan majlis yang istiqomah, majlis yang membawa barokah besar untuk kita semua, majlis yang menyelamatkan kita di dunia sampai di akhirat nanti. Amin amin ya rabbal alamin. Bismillahil Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin amin ya rabbal alamin. Niku mawon ingkang saged kula aturaken, mudah-mudahan enten manfaatipun. Kirang langkungipun wallahu a'lam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bagadan muga-muga hasanah kang aturaken panjenengan mukarram jadi
Estu kathah aturaken estu nambahi pangertosan kula sami saengga dados manteping iman kula sami pinaringan ilmu ingkang berkah manfaat di dunia wa akhirah. Allahumma amin. Salajengipun wabillahi taufiq wal kacekap semoga kita bisa sadar. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Subhanakallah asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Saking kawula mbak bila yang dipendak hati cara menetalu sang awal tu akhir kata hilaf nyuwun samudar sami menawi kundur sekang kundur mugi-mugi arahan sami pinanggih tunu kita lepen babak piyambak menika kersa pilenggahan pun tapi sak terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sallallahu Nabi Muhammad. Man ana lakum kaifama hubbukum kaifama ahwakum man ana lakum man ana panjangkan usianya.
sampai berjumpa lagi. Ilaika sampai berjumpa lagi. Ilaika sampai berjumpa lagi. Ilaika sampai berjumpa lagi. Sallu ala Nabi Muhammad. Itu berlomba-lomba